Imaani angallatinut inunnut 12-nut ilaasoqarsinnaasunut aquttutut pikkorissarneq Trollbacks-imik taaneqartartoq nunatsinni soqutigineqarnera sumiinnersoq paasinialaassavarput. Pikkorissarnerullu imarisai suunersut aamma alapernaalaarumaarlugit. Maanilu aallakaatitsivitsinni isersimasoraarput Svend Berge Kutsi tamassa. Kutsi, Trollbacks sumut atorneqarsinnaava pikkorissarneq taanna? Tassa Trollbacks-imik naammassisimagaanni taava periarfissanissapput angallatit 15 meterinerlugit takissusilinnik. Naalagaasinnaapput angallasisinnaallutillu inunnik 12-inik ilaasoqarlutik. 15 meter soorlu qanoq angitigikannerpoq? Meter tassa immaqa 42 fodsit, 45 fodsit missaani. Taava politiit taakkua angallataat nutaat. Politiit angallataat nutaat. Eqqaamanerlunngikkukku 15 meter sinneqalaalaalaannguaq. Aa. Kingusinnerusukkut aamma kalaaleqatigut arnat marluk Vietnamimi suliffinnik misiliisut attaveqarfigiumaarpagut. Qanorooq silassarlu saqqummiunneqarpata sullivinnik nakkutilliisoqarfimmut sulisunik attaveqarumaarpugut. Taavalu Aalborgimi kalaallit illuannut attaveqarumaarluta isiginnaarluarisi. Maanilu isersimasoqarput oqarnittut imarsiornermik ilinniarfimmik pikkorissaanermik pisortaq Svend Berge Kutsi tamassa. Una pikkorissarneq qanoq sivisutigisarpa? Tassa pikkorissarneq tamakkiisumik peqataaffiginiaraanni sapaatip akunneri sisamat. Ullut pikkorissaanerit 20-nut naatsorsuussaaq. Tassunga kikkut qinnuteqarsinnaasarpat? Kikkulluunniit qinnuteqarsinnaapput 18-iliisimagaanni. Taava aamma piumasaqaatituarivarput imarsiortunut peqqinnissamut uppernarsiateqassasoq. Qanoq tassa taanna? Tassa imarsiortut tamarmik inatsisit malillugit pingittuinnaat ukiut marloriarlutik nakorsamik misissuitinneqartussaapput. Tassa timikkut ajoquteqassanngillat. Timikkut ajoquteqannginnerat. Aa, aamma inissat killeqartarput, qanoq piukkunnarnerit qinertarpisi imaluunniit siulliit? Aa, tassa siulliikajuttarput imatorsuaq misissorneq ajorparput. Qanoq piukkunnartiginersut. Kinarsuaq kinannguugaluartorluunniit tassa taamaappoq. Pikkorissarsinnaavoq. Pikkorissarnerup imarisaa suuppat? Pikkorissarnerup imarisai pingaarnertut oqaatigisinnaavara sumiissorsiornermut tunngassutillit. Taavalu imaanut malittarisassat. Tassa umiarsuit qullilersarnerat allallu. Taavalu radiumi attaveqarsinnaaneq taanna annertungaatsiarpoq nunatsinni. Taassuma saniatigut imaani isumannaallisaaneq sammineqartarpoq. Nakorsaatilerineq. Tassa imaappoq angallatinni mikinerni nakorsaatit pigineqartut atorneqarnissaannut. Aa. Sumi pikkorissarneqartut. Taava motorimik nakkutissiisinnaaneq. Mikrofon. Una, taqaterpunga imaattoq. Nakorsaatinik tunngasortaa. Taanna ima erseqqissaqqinnerulaarsinnaasoq. Tassa taanna annikitsunnguuvoq uku nakorsaatit angallatinni sinerissap qanittuani angalasunni nakorsaatit piumasaqaataasut ikittunnguugamik. Kisianni tassani ilanngullugu, ilannguttarparput 12 tiimi ikiueqqaarneq uummarsaanerillu tamakkua. Taava nakorsaatit sammineqartarput 4 tiimit missaani. Nakorsaatit suusinnaapput taassuma? Taakkua nakorsaatit annikitsunnguupput, pingaarnertut naarlunnaveersaatit taama oqaatigilaaraat. Ila, naarlunnaveersaatit nipaallisaatitaqarput taava aamma uumalluttunut nakorsaasseqqittaatit. Aa. Ila uumaserilerteqassagaluarpat. Aa. Aamma tamakkununnga nakorsaatitaqaraluarput. Imaattoq, ukiumut qasseriarlusi pikkorissaasarpisi taama sumilu? Tassa Assigiinngitsukulluukkut ukiut kingullerni pikkorissaangaatsiarnikuuvugut malunnartumik mittarfiit nutaat naammassiartornerani kikkut tamarmik kurserusunnikuupput tassunga. Soormitaava? Tassa qularnanngitsumik turisterpassuasiit innaattorsuutigamik tikeraarnissaat taava inuppaalussuasiit angallassisartunngorniarlutik imaattoq. Misissuilaarakkit maanngaannginninni 24-mi 122 naammassisimapput. 25-mi 126. Pikkorissarnikuuvoq. Kisianni soorlu naammatsipajaalersimasut ikiliartulaarnikuupput. Imaattoq. Qinnuteqartut. Januaarimi aallartinniagaluaratta maani Nuummi. Kisianni qinnuteqartut ikinnermik unitsinarput. Marsip aallartinnerani Ilulissani ingerlanneqassaaq. Sapinngisamik aamma politikkikkut piumasaqaataagami sinerissami siammartissagutsigu pikkorissarnerat. Taava uagut aamma aningaasaqarnermut killeqarami killilerujussuugami taamaakamik suatungaanut kassanerluta taanna. Tassa aalajangertarparsi ukiut tamaasa imaluunniit suut illoqarfiit tikittarpisigit? Tassa illoqarfiit tamarluinnaasa pikkorissaajartorfiginikuuarput. Kisianni imaanngilaq tamarmik 12-boks ingerlannikuuvugut. Pikkorissaanerit assigiinngitsut ingerlattaratsigu ila. Soorlu imaanni isumannaallisaaneq aalisartunut immikkut pikkorissaanerit allallu. Aamma ukiuni kingullerni ingammik siorna malunnarpoq kommunit ataasiakkaat aningaasanik tapiisarnikuupput uagutsinnut pikkorissaajartoqqulluta. Soorlu Tasiilamut. Paamiuniippugut kommuni akiligaanit. Qaanaami aamma pikkorissaanikuuvugut. Tassa nunarput ataatsimut isigalugu tamaviaat tikissinnaasarput. Tamaviaat tikissinnaaniarparput. Kisianni ilai aamma soorlu avannaata tungaaniit nunaqarfiit qaleralinniartarfiit tamakku. Tikikkusuttaraluarparput, kisianni tikikkuminaallutillu. Atortarpaalussuasinnut nassartaratta. Atagu oqaloqatigiinnerput tassuugu nangeqqikkumaarparput, tassuugu ingerlaqqissaagut. Kutsi, ukiuni kingullerni pikkorissartartut amerlinikuupput. Taakku sumut atorneqartarpit pikkorissarsimanerat? Una 12-bokseqqat. Tassa taakkua ilarpassui assigiinngitsut aamma ukiorpaalunni pikkorissaasarnikuugama angalatillunga aamma naapittarpakka ilarpassui assigiinngitsut soorlu immaqa firmaarartaarsimasut angallassisartunngornikut, namminersulernikut. Tamakkua naapillugit aamma nuannertaqaat. Tassa imaappoq, soorlu illoqarfimmi arlaanni takornarianik angallassisartutut piukkukkuma. Taava allagartaqarnanga tassani. Taava ilissinnut saaffiginninneq. Taanna qanoq pisarpa? Tassa nittartakkatigut saqqummiuttarparput pikkorissaanissat. Aamma imarsiornermut ilinniarfik makkua social medianiippoq TikTok, Facebook, sukuippassuasinni. Tassani aamma saqqummiuttarparput pikkorissaanerit qaqugukkut ingerlassanersut allallu. Aamma takusarpara ilaanni maani Qinngutsinni umiarsualiveqqat arlaanni imaattoq. Annanniut pullattarasut taavalu puttasinnaasunik atisaqarallutik imaanni sooruna taamaaliortoqartartoq? Tassa taanna piumasaqaataavoq imarsiortunut tamanut. Ullutsinni piumasaqaataalernikuuvoq ukiut tallimakkaarlugit misilittarneqassasut. Tunngaviusumik imaannak isumannaallisaaneq sammineqartarpoq. Pikkorissaasarpugut taamatut pikkorissaaniaraangatta ullut pingasut atorneqartarput. Suut imarisarpaat taakkua? Tassani ulloq ataaseq atorneqartarpoq ikiueqqaarnermut uumarsaanerit, tassani samminerisarparput ipinikut qigulersullu. Imaluunniit umiarsuarmioqatigiinnikut qanittut passunneqarsinnaappat. Taavalu ullumut arlit imaannak sungiusartillugit. Ullut siulleq nalitsiinnarlugit sungiusartinniaannarlugit. Taava iuminaattoqartarpa? Ataasiakkaat piminaasinnaasarput, kia tassa piumasaqaataagami. Aap. Allagartamik pissaginik taava imaaniitariaqarlutik. Arlaannik qujanartumik misigisaqarnikuuvoq taama. Taamaattoqartarpoq. Assingasut. Quluttualaarlak. Imaattoq. Aamma uani pikkorissarnermi ilikkagassaq suna pingaarnerpaajuva? Pikkorissarneq taanna oqartarpunga ataasiinnarmik siunittaqarpoq, tassaavoq isumannaalissaanissaq. Isumannaalissaanissaq. Una eqqarsaatigineqartariaqarpoq Tolvaksimut allagartartaarsimagaanni taava. Immaqa angallassivugut illit nammineq immaqa matroseqarputit taava ilaasullutit. Tassa imaappoq inuit 14-it inuunerat akisussaaffigivat, isumagisissaavat angalaarteriarlugit taama angerlamammuunissaq. Qulakkeertariaqarput. Tassa isumannaallisaaneq. Isumannaallisaaneq taama oqartarput. Aap. Tamatigut. Aap. Aamma soorlu sumiissorsiornermut tunngatillit. Annertuallaanngillat piumasaqaataasut. Kisianni ullumikkut tikillugu suli piumasaqaataavoq pujorsiaq atorlugu angalasinnaavit. Taanna pingaarnerpaatittarparput tassa. Atortarissaatit ullutsinni GPS allallu ila. Oqartarpunga inuit kinaluunniit angalasinnaavoq GPS-eqarluni. Aap. Kisianni qamittoorpata qanittut angerlarsinnaavugut. Tassa taanna ilinniartitsisarparput. Tassa imaappoq taartumi, pujortumi, allaniluunniit taamatut ilinniarsimasarpaat taamatut allagartartaaraangamik. Tassa taanna, ja, angallat sarfaqarutivilluni immaqa arlaatigut piseqariataasarpat. Taava qanittut sammivissatut nassaarisinnaavit pujorsiaq atorlugu. Pikkorissaqataaniaruma arlaannik ilinniagaqarsimanissara pisariaqarpa? Naa, imatorsuunngilaq, tuluttut annikitsunnguamik piumasaqaatitaqarpoq. Radiomut pikkorissaagaangatta piumasaqaataagami tuluttut soorlu alakaatitsisinnaaneq ajunaalernermik kalersaarisinnaaneq piumasaqaataavoq. Taanna radio certifikat immaqa annertunerulaartumik iserfigisinnaagaluarparput. Tassani suut ima qanorpiaq ilinniarneqartarpa uani radio eqqarsaatigalugu VHF? Tassani VHF-iinnaanngitsoq sammisaratsigu. Aap. Patsigalugu nunatsinni piumasaqaataavoq LRC pissarsiarineqassasoq, tassaavoq long range communication. Patsigalugu VHF atorsinnaannginnatsigu soorlu kangerluup qinnguanut pulagitta. Immaqaluunniit qaqqarsuup tunuata tungaanut pigitta ima Aasiaat attaverussagami. Tamakami radio angineq MF radio aamma sammineqartarpoq. Taavalu kalerrisaareriaat allat soorlu qaammataasanik kalerrisaaritit. Ujarlernermik periutsit suna atortorissaarit ujarlernermik iluaqutaasinnaapput allallu. Kikkut peqataanerusarpat arnat imaluunniit angutit? Taatsunnguamik. Angutit amerleripput kisianni arnarpaalussuasiit aamma ukiuni kingullerni malunnarpoq. Pikkorissaaqataasalernikut. Aamma oqaatigisinnaavara atuagarsornerup tungaatigut arnartai tamatigut pikkorinnerusarput. Aap. Imaallaat paasivarput. Tassuuna kalaaleqatitsinnut Vietnamimut attaveqassaagut. Maanna Vietnamimut attaveqassaagut, tassa kalaallit marluk suliffimmik misiliiartortut oqaloqatigilaassavagut. Aluu, Pimpi Bertilu. Aluu. Ajunngilasi? Ilaana. Ilaana. Aap. Qujanassusia, tassa ilissi ilinniartitsisunngorniarpusi maannalu Vietnamimiillusi. Tassa suliffimmi misiliillusi, qanoq ippa? Nuannertorujussuuvoq misigisaq, ulluinnatsinninngaanniit allarujussuusoq, pikkunaqaaq, tupinnaqaaq, nuanneqaaq. Taava sumi najugaqarpisi? Save a Heart aqqutigalugu maani praktikkeriarnikuuvugut. Nammineq kajumissutsimik suliaqartartut. Taava maani Vietnamimi Saigonimi najugaqarpugut, frivilligeqatigut assigiinngitsut praktikkeriaqatigut nunamut allaninngaanneersut najugaqatigivagut. Saigon qassit missaanni inoqarpa? 10 millionini 14 million tungaanut illoqarfik ineqarpoq. Inipparparparparparujussuup akornanniippugut. Nuann. Soormita Vietnamimi qinersimavisiuk taamatut suliffigissallugu? Siullermik ilinniartitsisunngorniarpugut, teamlederivut Decentral aqqutigalugu ilinniartuuvugut. Taava periarfissaammat ilinniarfitsinninngaanniit nunanut allanut aamma suliffimmi misiliiartornissatsinnut. Taava soorunami taanna atorluarusussimavarput. Taava aappaattut Kalaallit Nunaanni ilinniartitsisut ilinniartuunitsinni nalunngereerpagut systemi qanoq itsigisoq. Taava uagutsinnut pingaarsimavoq nunani allani atuartitseriaaseq qanoq itsiginersoq takorusullugu, misigerusullugu. Marluk. Marluk. Pingasut. Pingasut. Sisamat. Sisamat. Tallimat. Tikinnersi maannamullu misigisasi oqaluttuarilaarsinnaavisi? Ja, aallaqqaataani oqaluttuassagutta tikinnissatsinnik assut pissangakuloorsimavugut, ilami nunarsuup illuanut pileratta assukulooq pissangakuloorsimavugut, tikitassagummi qanormi issapput, atuartitassagummi qanormi issapput, illoqarfigisassarmi qanormi issooq, taava tikikkatta tassa inissilluangaaratta toqqissisimaffaarulluta marluulluta aamma teknologi pitsaanermi atorluarlugu taanna angallannerit, illoqarfiliarnerit, sunerit, atuartitsiartornerit, tamarmik allaannginnami aaqqissuutereersimasut ajornaatoorakasimmik pisimavugut ullumikkumut. Vietnamimi atuartitseriaaseq allaanerusimassaaq, qanoq ippa? Suut ilikkarpisigit? Ilaanna allarujussuuvoq, Kalaallit Nunaanni ulluinnatsinni atuartunik sullissisarnitsinni nalunngilarput atuartut meeqqat, norma oqartarpat. Oqartussaanerit. Meeqqat oqartussaanerutittarparput Kalaallit Nunaanni isummersortillugit, apersorlugit, qanilaarlugit, taava maani atuartitagut uku immikkuullarissiigamik nalinginnaasumik atuartiinnginnamik. Taakku atuartillugit allarujussuuvoq. Ilisimasatsinninngaanniit allaanerujussuuvoq. Una uanga erseqqissaatigilaarusuppara maani praktikkernitsinni suliffigivarput meeqqat immikkut pisariaqartitallit. Meeqqat angerlarsimaffeqanngitsut, angajoqqaaqanngitsut. Taavalu nalinginnaasumik atuarfinnut atuarnissaminnut periarfissaqanngitsut. Taava taamaalilluta nunamut allamit peqatigalugit, aamma ilinniartitsisunngorniat allat peqatigalugit atuartitsiartorpugut tuluttut. Taakkununnga siunissami iluaqutaasinnaasumik. Ilinniartitsisoqatigiinni qanoq suleriuseqarpat? Assigiinngitsunik imaatimaa, soorlu uagut appasissummik tuluttut ilinniartunik atuartitsivugut. Taava soorlu immaqa grammatikkilerusut allat ilinniartitsisunngorniartut atuartippaat. Assigiinngitsuttaaqattaartarpugut tamarmik misileraaffiginissaa pingaartissimavarput. Taava aamma uku allat ilinniartitsisunngorniartut aamma assigiinngitsut gruppit atuartereernikuuaat. Tupaallaateqarpisi arlaatigut? Qanoq? Arlaatigut tupaallappisi? Ja, assigiinngitsorujussuupput Kalaallit Nunaanninngaanniit maani atuartitseriaaseq sukananerujussuuvoq. Kulturia iluaniiginnarpoq. Tassa maani ilinniartitsisut aqutsisuupput imatut meeqqat tusarnaaginnartussaapput atuartitartut soorlu. Behavioristisk metode atorlugu maani ilinniartitsipput. Soorlu Kalaallit Nunaanni eqqarsaatigagaanni qangatut ilinniartitseriaaseq Kalaallit Nunaanni. Maannakkut maani atuuppoq Vietnamimi. Oqaraangassi kalaaliullusi qanoq qisuariartarpat? Amerlaqaat Kalaallit Nunaat nalugaat. Ataasiakkaat nalunngilaat Kalaallit Nunaat aamma tusaamavaat Ima, nunarsuarmi pissutsit aallaavigalugit Amerika Trumpi aallaavigalugu nalunngilluarpaa ilaasa Kalaallit Nunaat. Kalaallit Nunaanninngaanneersut tusaraangatta imaatertarput. Tupattarput, qiiassamaalereerput. Kalaallit Nunaanni ilai inuusinnaanngillat qiiassamaangaaramik. Pimpi aamma Pertsi, qujanaq unnuk manna peqatigilaarsinnaagatsigut, aqagu angalalluarisitoq. Qujanaq. Qujanaq. Sammisaq soqutiginaq aamma kalaaleqatigut Vietnamimiittut alutornarluinnarput. Uagut Qanorooq silassarlu saqqummiunneqarpata uteqqissaagut.